nimusenge Imana yonsa muyikunde kuruta byose musonere n'umunsi w'Imana kandi mukunde gusenga. Uyu mugabo by'ukuri n'umusakamuzi. Ibyo avuga nibyo nabyiboniye cyane gose kari ibyo. Pipilo uvuga ukuri bandanye uvuga ukuri Pipilo ahubwo icara ku mavi yanjye. Reka ndakwicara ku mavi by'ukuri ahubwo wacetse unyicaye ko oya ndakwicaye ko ubu ndabona igisagara. Pipilo yego uwo mugabo nta numwe wiki by'ukuri nitingi nayo yoshobora yowe oye kumugora utera urwamo mbego waramuriye. Eka nawe nariye. Eka nawe nariye. Uri umusinzi. Reka ndakoze kwazuka. Abaporoti n'abagatolika dusenga Imana imwe. Umve marezi ibyo ari karabaza. Ituwa mukobwa we buri wadabwidabwi kandi ujya mugore wadabwidabwi ntandera afise. Nta n'indero nta n'icyo yigirira kandi ntatazoma kuri nkeka yinywera kanavise ryo mukobwa wawe wadabwidabwi nayo mugorigori. nibyo Pipilo reka umwami abandanye nimuceceke twese ahwi. Ni iby'ukuri twakabaye dusenga Imana imwe. Wetu ndakeka tudasenga Imana imwe. Uvuze neza uko nukuri. Uvuze neza kuko tubibona bimeze uko. Potesho manze tekane mvuge. Reka mvuge. Reka gukubagana manze. Wetu ndizeye neza ko tudasenga Imana imwe. Uyu mugabo ararogose. Akwiye gucibwa abandi. Oya ararogose. Ntanebyari ndafise cyiyumvira. Pipilo uvuze nabi ku umugabo Dabwi ndafise cyiyumvira kandi akivuge. Wosanga arico kivoya. Mumanze mundeke vuge. Natuvuga. Mumanze mureke. Tete kavuge. Wetu ndizeye ko atari Imana imwe. Imana y'abakatolika ivuga ati padiri nanywa inzoga ariko ntiyemerewe kurongora. Imana nayo y'abaporoto ivuga ati ntimunywe inzoga ariko nimusavye abakobwa murongora. Uragahoro. Ariko bari wamyurangwanya wewe nyene. Uvuze neza. ubundi ko yamye tanzigirimo. ntanzigirimo ntagirimo Namugabo ameze neza. Uraciye ubwenge. Twakabaye dusenga Imana imwe tukizera ivy'Imana imwe. Ariko abanyamisi barahindutse. Kera bakusengera ku mugozi umwe. Kera basenga Imana imwe y'Uburundi. None ubu umuntu wese asenga ivyo yiyumviye. Wetu none Imana nyakuri iri mu idini ryahe? Ivyanditswe bivuga ngo mukunda Imana imwe rudende. Kandi bikonga bikavuga ngo ntimukigira abanyamadini. Cyo ni icyo. Uzigiye umunyamadini azoba ari kivume imbere y'Imana. Avuga ukuri. Pipilo ni ubwigwa Ayo madini mwumva niyo yaje guhindura ibyageze. Abanyamadini basigaye babana nk'abahutu n'abatutsi. Mama ngo sinkarongora uyu kwende muri no dini. Avuga byo. Rero bitwicane n'uyu kwende muri no dini. Ibintu byinshi byarahindutse kubera amadini. Amadini yazanywe n'abantu. karama abarabatse Kandi uvuze ukuri. Nyine afise ikibazo kimwe gusa. Tureke rero gusenga. Reka ntimukareke gusenga. Ahubwo mwizere Imana kandi Imana y'ukuri iri mu mutima. Nimba tugera amadini ukuri. wetu gira abigishwa wawe ntibarogote Uvuze ukuri. Muracamurondera yagiye. Nanjye sinzi impamvu tugende reka tugende. Tuzogere.